Tini ang norokno haino hai kaisa real love story kaisa sawi khnarnai. O story chini kamini no khoroksa ani kaka klayo bini kothoma. O kaka ni mung ungkha Rajkumar Deborma tai kami ungkha champlai kami teliamura. O kaka khoroksa bwri bai gwnui kubui khe hamjak tonglaimani. Phiaba bini hamjakma bwri salsa o sungsarno yakar klango. Hake bini hamjakma bwri mwtai chalangmani yagulo o kaka kobor hai ungui thango. Phaidi o kubui kothomano no tini ang norokno share khlainai eba sawi khnarnai. Story asuk kolok khe sanani thangla kisa short khlaino sanai. Tai ang screen no ang o kakani mangplibo rwei rwnai norok bono sinui mano eba nugui mano. Hake phaidi chung kothomani phasingo thanglai sinai. O kakani mung ungkha Rajkumar Deborma tai bini hamjakma bwrui ni mung ungkha Jamuna Deborma. Bwrui ni kami hinkhe Jirania NIT bwkhak Bodara Mishol hinjago. Borok 2016 bisini simi hamjaklayo. Ajoro borok social media ni bisingtwi no sinilai hamjaklaimani. Tai borok afro kaham kaino hamjaklayo. O kaka bo bini hamjakma bwrui ni joto problem rokno bujio tai bini hamjakma bwrui bo bini problem rokno bujio. Abo haikeno borok kaisa tei kaisa no bujilai kaham keno hamjaklai tonglayo. O kaka ni khoroksa bahnokjak tongo bobo kaijakha. Aboni ulo o kaka bini buma bai khorok naikhe tonglaijao. Nukhungbo asuk chukyale ungya chadrop chukdrop hinma haino borok ni nukhung tongmani. Aboni bagai bwrui ni buma phatai bwrui ni bwta songbo jotono o kaka no chajaklaibekha. Tai o kaka bwrui ni nogroko bo mathangka. Afro bwrui ni nokni borok rok bo bono belai kheno maya khlaio tamni hingkai chajakmani bisingtwi. Hake o kaka bwrui ni nokni borok rok bai malai akoinai kaham keno hamjaklai bo borok tonglaiko tai tonglayo. Phia bwrui ni buma bufa songbo dakti no borok no kainani hwnui tongmani. Haipano jora hamya hinmani ba. O jora o bwrui sak hamya ungui thangka. Abo haikhe mang jora kolok sak hamya ungui tongkha. A jora o kaka khe phatar hasteo samung khlaina bagui rang ajina hinui mathangjakha. Bini hamjakma bwrui baibo kogrok kahamkhe afurni simi ma salailia. Tamni hinkhe bini hamjakma bwrui bo sak hamyani bagui kogrok kahamkai sawi manlaiya. Haipano borok belai kubui kheno hamjaklai tonglayo. O kakani bwkra bwkra jek songrok thwi thangbaikya asukhe jora kolok romui borok hamjaklai tonglaimani. O kaka phatar hasteni nogo kifil phika. Phia afro phano bini hamjakma bwrui sak hamui bachawi manliya. Taibo sak hamya phasingo thangka. Phia bwkra bwkra jek song borok no kai klang nani muchungjakmani. Borok bo kai manlang jabailiya. Yang o kakani hamjakma bwrui no x-ray khlaiwi sawi mankha bohok bisingo tumor hai ungui thangka kaisa tumor hai tongo nei. O kaka abono khwnwi belai kheno dukho nangjakha. Tamni hingkhe asuk kaijakna hinui bini imang kotor tongmani tai bini kaile panda belai kotor khe hohom dodom khlaina wansuk tongmani. Bebak no o imang rok twiyo kochoktwi kochokno nai tongkha hinui bo belai kheno khayokjakha. Borok hamjakmani 2016 bisini simi chengui tabuk 2022 sokphaikya. Asukhe hamjaklai phaimani 5 years relationship tonglaimani. O kaka bini hamjakma bwrui no belai kheno khatangjakha. Phia bini hamjakma bwrui belai teibo sak hamya serious hinui khnawi belai no bini nainani afsus ungkha. Haipano o jorao o kaka belai no bijio tongo. Tamni hingkhe bo khoroksa afro party ni samurok khlai tongjao o jorao. Tai bo podbo kotor manjakno kisa pailaya eba biji ni jorao tongo. Bini hamjakma bwrui no thangui nainani hinui tongte tongte no thangui manya ungui tongmani jora. Phiaba om haino ungkha bo thangui sogui manslabliya. Swkang no o kaka khnawi rikha bini hamjakma bwrui o sungsarno yakare klangui thangka eba thwi thangka hinui. 12 tarik June 2022 ni sarigo thwikya tai 13 tarik ni salo khe kasto khlaijaka hinui. Afurni simi o kaka atomsa mlang mlang jawi kobor hai ungui thangka. Bo tongtwi chatwi kha gjangjak kha tongthokjakliya. Aw khani hamjakma borokse mwtai chalangkha hwnkaiba khaba yoksinai no asuk gwnui khabaksa khlaiwi yapri selaiwi kaijaknani nukung khanani imang kupulung nugui phaimase tini lama kwcharo gmawi thangjago hwnkhe o kaka bo belai kheno kha dukhu nangjakha. Haipano bo bini khano twerk methepka twerk bo kha khamani rok hamani yagulo bo tini ano
bo sakbai thangno bini khukbai thang ano bini o kothoma no share khlai khnario. Di Koborok Disclosure YouTube channel no tine ang norok ni takuk Andrew Deborma. Aw o kothoma ni bisingtwi jeng nugui mano eba sawi mano. O sengsaro hamjangma borok no mannani eba hamjangma borok bai ma kaijaknani belai no kutu kok abo joto borok ni langmo no. Hamjangma borok bai nukhung ma khlainani asa klai kogya. Baksa borok ni langmo omo haibo ungui tongo. Nung khoroksa borok ni bagai kobor chawi hamjago. Pia o borok khe tai khoroksa borok no kobor chawi no hamjagi tong. Tai a borok bo te khoroksa borok no atike no hamjago. Nung je borok no hamjago bobo no nung hamjaktui khe no hamjaknai abo klai kogya. Eba khorok ni kubui khe hamjaklai tongui phanosi kajaklai manya. Abo o kakani kothoma bo bini kepalo ama haino chung nugui mankha. Kubui kokhe je borok bini hamjang borok no mano eba ma kaijago bo hunke kepal tongui si mano hini mano. Tai ang okok bo sanamo songo je borok kubui hamjakma mano eba mani tong nung o borok no kemanani tardi eba ta kemajak di. Pia hamjangma borok no manya phano asak serious rok bo ta thangde eba sakno ta derardi. Tamni hinba kepalo je tongmani abono se chung accept ma khlainai. Tai asuk baino chung kha kochomui tongnani no bo sirngnani nango. Hake norok dinio kakani kothoma no khnawi norok bahai ma tongkha norok ni wansukman norok ni bukhani kokna norok comment khlai sadi. Tai norok ani channel lo katal phai tongke subscribe khlaina di share khlai di. Norok jotono kaham krang no tongdi hambai.